Antoine et Cléopâtre. Tous deux, ils regardaient, de la haute terrasse, l'Égypte s'endormir sous un ciel étouffant, et le fleuve, à travers le delta noir qu'il fend, vers Bubaste où saillit se rouler son nom de grâce. Et leur main sentait sous la lourde cuirasse, soldat captif berçant le sommeil d'un enfant, ployé défaillir sur son cœur triomphant, le corps voluptueux que son étreinte embrasse. Tournant sa tête pâle entre ses cheveux bruns, vers celui qu'enivrait d'invincible parfum, elle tendit sa bouche et ses prunelles claires. Et sur elle courbée, l'ardent impérator vit dans ses larges yeux étoilés de points d'or, toute une mer immense souffuyait des galères.